Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, asukkurukeng tenrigangka masse ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah ini, di bulan yang mulia ini, topadangkan wari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala disingeng kesempatan nikmat iman, nassabari topadangka hadir dalam rangka menunaikan kewajiban kita, iyanaritu sempajang mangaribi secara berjamaah, salawat mappassalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, denre essoe itu sudah tanggal 2 Safar. Sekarang sudah maghrib, berarti tasselle si essoe. Kita sudah masuk tanggal 3 Safar. Jadi, iyatu narekko esso Masehi melo irekeng tu, tette 17 2 liwe' 1 detik, nappa tasselle essoe. Jadi, matu, ya, naliwe' tette 12, hari Minggu ya senna. Kapan waktunya itu? Sampai jam 12. Nah, etosi narekko idi essota sellengnge, karena menggunakan bulan Komariah, iya nalabu matanna essoe nabbatte ri masigi'e, nah, tasselleni tu essoe. Itu berlangsung 24 jam di jam yang sama. Jadi nangero wettunna tette 5, tanggal 2 mupi Safar. Makkukku'e purani mangaribi berarti tanggal 3 ni Safar. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ri lalenna akorang malebbi'e, selain daripada bulan suci Ramadan, ternyata engka eppa uleng nareng Puang Allah Ta'ala pattellareng napakkalebbi Puang Allah Ta'ala setelah bulan Ramadan. Yang mana istilahnya itu adalah arba'atun hurum. Empat bulan yang mulia. Kegero, tellumpuleng sitodong-todong, sidappi-dappi. Mappammula Sulkaidah, Sulhijjah, kemudian Muharram. Itu bulan yang mulia, tellu sitodong-todong, kemudian massale ciddi. Kegero, bulan Rajab. Jadi, Sulkaidah, Sulhijjah, Muharram, Rajab. Itu masuk dalam golongan bulan yang disebut dengan arba'atun hurum. Bulan yang mulia. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang menjadi persoalan, Allah telah memuliakan bulan ini termasuk bulan Muharram, tetapi yero di Ogie, bukan cuma Ogi, di Indonesia pada umumnya, justru ada dari empat bulan yang mulia ini justru dianggap sebagai bulan yang celaka, bulan yang buruk, bulan yang berbahaya. Kegero, pada-padanna Muharram. Dessa makkeda napasikenna migaro bahasa Ogi, napekko giro Muharram, haram, de nawedding. Napasikenna-kenna mi kaba di. Selain daripada Muharram, ide gitu biasa to yanggak majaero termasuk ini bulan Safar. Napa bahasa Ogi to e kapa? Safar, sapareng. Jadi aja mpigo tu mega sapana tu sapareng. Ena wedding mega masalahna naseng. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita mau membaca sejarah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata bulan Muharram itu bulan yang mulia. Tania bawang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memuliakan bulan Muharram, termasuk umat-umat terdahulu itu, sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan, bahkan di zaman jahiliyah juga memuliakan bulan ini, bulan Muharram. Pekko tosi batena pakalebbi yaseng bulan Muharram, pokoknya tidak ada pertumpahan darah, tidak boleh ada peperangan, tidak boleh ada perselisihan. De' nawedding mappaccolo darah ki koro di bulan Muharram. Pokokna bagaimanapun masalahna, tidak boleh ada pertumpahan darah. Napakalebbi. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa seperti itu? Ternyata banyak sekali sejarahnya dan contoh-contoh yang bisa kita bedah daripada berita-berita Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Kurangnge tentang umat-umat terdahulu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, itu si di setaro. Yako tahun barunna tauwe, nappa itu tengngana matu Desember, malasani ulunna. Magi na malasa ulunna, melo mattabu-tabu, mappasipulu-pulu. Nakkada gangngaro matu digere-gere, narekko malang tahun baru, siagaro petti melo itunu-tunu, kenroki tu lo jokka-jokka mabbenni-benni. Tidak sedikit umat Islam terlalu mengagung-agungkan, sebenarnya bukan bulannya, bukan tahun barunya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi narekko tahun barunna, justru nanggap maja tosi. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna pekko carana batena manggap majai, sininna jama-jamang madecenna, acara-acara madecenna, koddingi. Aja je naipatujero bulan Muharram. Ye ko engka dalle'na tu appoe koddingi, ko to melo maseka-seka ala sisengngi yolona, pakawing soroi, atau sekalian munrinna purapi. Kenapa, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, menganggap sial? Padahal narekko melogi kibukka-bukka sejarah, ternyata orang yang mendapatkan kemudaratan di dalam bulan Muharram, sebenarnya mereka lah umat-umat terdahulu yang rekam jejaknya itu melawan agama Allah. Sininna tau mewai agamana Puang Allah Ta'ala yang melawan rasul-rasul Allah pada waktu itu, okko maneng uleng Muharram ipabbinasa. Sebaliknya, sininna surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala, orang yang memperjuangkan agama Allah, ternyata okko manettoi ri lalenna uleng Muharram iwerengngi kebebasan, iwerengngi asalamakeng. Aga lebbirenna ero? Termasuk bulan Muharram itu uleng pertama kali napancaji Puang Allah Ta'ala ye alam semesta, ye linoe. Pammase pertama napanonno Puang Allah Ta'ala ri linoe itu pada bulan Muharram, tepatnya hari Asyura. Hujan pertama, ya, hujan pertama yang diturunkan Allah di muka bumi ini, ternyata itu juga terjadi pada bulan Muharram. Ya, tu ko to poji massanu-sanureng, ya, makanja si tongenna tu uleng Muharram yonre mala sanu-sanureng madeceng. Ya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan cuma itu, beberapa kisah-kisah kenabian, termasuk pangulutta Nabi Adam. Itu diampunkan dosanya oleh Allah, diterima tobatnya itu pada bulan Muharram, tepatnya 10 Muharram, hari Asyura. Maka memang iro pangulutta Nabi Adam nello toba ri Puang Allah Ta'ala, aga memang atassalanna. Di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah diabadikan, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah." E Adam sibawa, onroko laleng surugaku, anynyameng-nyamengi sininna pappenyameng engkae ri lalenna. Engka gamma mucinnai manre ko tu anre moi je, wedding inung inung moi, wedding parakai accule-culei, silakka parakai moi, tapi wala taqraba. Parellokku aja maddepperi hadis syajarah, iya la toro ero e pohongnge. Nah, dalam riwayat yang dimaksud Allah itu hadis syajarah, ternyata itu adalah pohon khuldi. Upanna-upanna maddepperi, fatakuna minal zalimin. Kau termasuk orang-orang zalim, tau maggau bawang. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa daya namanya manusia biasa. Pada waktu itu, engka atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pernah menghuni surga sebelum Nabi Adam, namanya siapa? Namanya syaitan, iblis. Meskipun pada waktu itu sudah lama meninggalkan surga, engkani lebo'na tanaero iblis syaitan, ternyata kemampuannya itu masih bisa mempengaruhi Nabi Adam itu dari jarak jauh. Meskipun sudah berbeda alam, berbeda dimensi, tapi ternyata nulle mopi pakalonto-lontoi Nabi Adam. Dia bisa menipu Adam di surga, meskipun syaitan iblis sudah ada di bumi, koni lebo'na tanae. Pekko carana, pakawase-wase etinna. Nakkeda, pekko carana melo misseng Adam. Agaro saba'na naccekko Puang Allah Ta'ala maddepperi regena rekko de mengko mitai, losakko mita daripada tu ripanasara ko pikkiriki. Apa salahnya narekko lobokko bang mitai? Wah, lettui mitai, makko tongessa pale modele nangka tongessa yaseng. Pajana tu panasara kapang. Makkeda iya. Ah, sala-sala siatu. Pekko carana melo misseng makkada matedde ga, makaropa ga, halusu ga, mapica ga narekko de mukarawe. Nakko na tu yolo nakarawa moi je. Detto tu kapang marigaga narekko mukarawai. Wah, nakarawa tongeng. Sisenna nakarawai, makkada si setangnge, "Sala-salani atu. Apa lettu ko situ matu bolamu tu, turu mupikkiriki si. Macenni garo, macukka garo, maperra garo, mapaega buana narekko de mucobai." Nantakkalani kokkono yolona. Ala sisenni mucobai. Apa yang terjadi? Nabi Adam matteru manrei siddi, benena matteru gondengi dua, itu mani, itu detik dikeluarkan dari surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka napasikennai, nakkadaina tu kapang ampe mabbuttu tu ellonna oranewe, engka caridona, apa magai, iyaro Nabi Adam ro, iya manana maringerrang istighfar, engka menikko tenggorokanna iyaro buah khuldie. Iye to sinnang ero Hawaro apa liwa ngoana, mariawa-riawa mi nonno nero agagero nappa mainga. Ampe tu lete itu makkunrai nonroi. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya waktu ketika Nabi Adam dikeluarkan dari surganya Allah, apa yang terjadi? Hampir setiap hari, bahkan tidak ada hari-hari Nabi Adam tanpa dihiasi dengan penyesalan dan linangan air mata. De'na paja mello doa ri Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, addampeika, addampeika." Bertahun-tahun mello doa Nabi Adam, de'na addampeng ku Puang Allah Ta'ala. Iya manaro ne addampengi matu, engka mani paringerranna. Nakkeda, "Oh, iyaro pale biasa ro, sebelum ipancajika, ternyata engka tau ripojinna Puang Allah Ta'ala, yolo ipancaji alusu'na, engka memanni asenna ko pintu gerbanna suruga, nainappaka ipancaji. Berarti iya tauwe tania tau sembarangan." Siapa itu? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna ro wettunna sebelum mello doa denre pangulutta Nabi Adam, nakiringengi salawat Nabitta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Nakiringi salawat Nabitta. Pura namo nakiringi salawat, nainappa nasambungi paddoangenna, aga nabaca, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Pura namo massalawa nasambungi denre nangero paddoangenna ro, apa yang terjadi, rahmati Allah, langsung yaddampengi dosana Nabi Adam, dan pada akhirnya ternyata siwettuangngi pada tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Apa kesimpulan daripada kisah Nabi Adam ini mengajarkan kepada kita ini umat Islam? Makkada salah satu syarat bahkan mancaji syarat wajibna ditarima paddoangengnge, Iyanaritu sebelum kita berdoa, assalawat laloki ko Nabitta. Apa iye nengka paddoangeng na degaga salawat monrioloi, pada toha laona pakkiri-kiri degaga parangkona. Apa iko engka pakkiri nengka mo parangkona, insyaallah matadde tu, lettu sampai tujuan. Makko matena rekko to mello doa ri Nabitta, Puang Allah Ta'ala de to massalawat, samannai de naresmi itu pello doatta. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ulama kita mengajarkan adab-adab berdoa. Pekko carata mello doang, nomoro seddi, to mappoji-poji jolo lo ri Puang Allah Ta'ala. Into ampai narekko mello doang po imang, aga pa werekkada pammulanna, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Jadi ipoji-poji jo Puang Allah Ta'ala, pada-padanna werekkada pappoji-poji sebelum to massalawa, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi masidah. Pura mati ero isambungni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Iyaro adakna narekko to mello doang. Kenapa? Pada mateti di rupa tauwe. Iye ko engka akkatta tokko silessureng selletta tu, makanja tu jolo narekko isanjung-sanjungi. Yang pertama, wettutta mende ri bolana to mabbere selleng, "Assalamualaikum." To, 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 "Assalamualaikum." Pura kinangnge ro mabbere selleng, nabukarni pintu. Nasuroki tudang to tudanna. Pekko carata, misalnya meloki minra dui ro, aja jolo ta langsung makkeda pinrengnga duimu. Poji-poji jolo, iganti-ganti jolo punna bola, basa-basi. Tajelle-jelli ma jokko ri sabbolana. We, kanja paruita japarata, Bu. Masoli wita ero. He. Ita sidindinna foto-fotona, nakkeda niga je foto ye pada ladde artis e. Pura pale botting artis e, ko boleh di kade. Tania artis itu. Iya ero turku malolo sibamma nak. Oh, maneng kaje berarti magerta ko tu biasa pale. Kalau iya. Makkeda iyanaro silessureng. Tanaga ji anu re, tennang ero ku masigiro, mabbang, we, kanja'na banna, melo ladde seddi mitti we mataku mangkalingai. Makkeda niga senna, nakkeda La Beddu, anakku ladde itu, makkeda kenro memang massikola anu re taro, nakkeda pappasantre memang tu. Wah, pura na isanju-sanjuro ipakario-rio nyawana. Nakkeda aga tu pale akkattata, ikarawani witita, ikarawani tuta, makkeda manu je silessureng ka je wakkatta iye. Iye jero anu retro makkule ko Juppandaro tiba-tiba tappa mattalipong innangnge mendadak gare melle pakkamaja. Makkeda siaga memang, nakkeda 500 mosa besi silessureng pasa-pasa ka tulu lada. Sikua mo tu pale waseng te 1 juta. Padahal ero nangnge nulle macipi-cipi penedding, tapi ipoji-poji jolo, isanju-sangi jolo, mario nyawana malengngi. Makkotoro Puang Allah Ta'ala. To mappoji-poji, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Desi pale tapala bahasa Arabna, bahasa Ogi ki poji-poji Puang Allah Ta'ala. Puakku, puang sewwae, puang malengnga mata lolo pakkita, puang malengnga docillo paringkalinga, puang malengnga kaki yang bisa bergerak, tangan yang bisa bekerja. Ah, makkoro ipoji-poji Puang Allah Ta'ala. Jadi itu adabna, kayak ko melekku masih jana tarima paddoangeng Puang Allah Ta'ala, ikuti adabnya berdoa apa itu? Mappoji-poji ki ri Puang Allah Ta'ala, nainappa ikiringeng salawat Nabitta pada toha napugau'e Nabi Adam. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ternyata yero Nabi Nuh wettunna elo ipatelleng linoe. Karena Nabi Nuh mungkin sudah tidak sabar lagi dengan kemaksiatan, perlawanan yang dilakukan oleh kaumnya pada waktu itu, gangkanna passarai. Kada bang menidi manitu Puang, aga elota. Aero wettu erenni patuju Nabi Nuh, enreko coppo'na bulu kaminang matanrewe, ebbuko lopi. Ero Nabi Nuh wettunna nangkalinga ro parentae, sempa ragu-ragu, aga gunana lopi e, biasa ko mabbuate lopi, macawe-cawe pole saloe, macawe-cawe pole tasi'e tapparengnge. Magi nangka coppo'na bulu matanrewe, nainappa makkeda Puang Allah Ta'ala, tare maloppo. Tapi Nabi Nuh napahangi makkedae, de'na suro banga Puang Allah Ta'ala, de'na mungkin napagguru sala-salanga Puang Allah Ta'ala. Pada waktu itu sempa mote yelle-kelle ro Nabi Nuh. Bukan cuma musuhnya, bahkan umatnya sendiri yang menjadi pengikut pada waktu itu sempat meragukan kenabian Nabi Nuh. Magai nangka alena pabbele-bele. Makkeda bonga-bonga aja menapi manang kalopi mele bangun koro coppo'na bulu ero tengngana lae. Na biasana macawe pole wae. Tapi Nabi Nuh istiqamah dengan perintah Allah. Wettunna melo nitellengeng linoe, pole di pareppa'e, pole ni bosi loppoe. Sekedar informasi itu Nabi Nuh massebbu-sebbu taung umuru'na, ribuan tahun berdakwah, tapi apa yang terjadi? Dalam riwayat makkadangka makkada kurang lebbi bawang 90-na umma'na dalam kurun waktu ribuan tahun berdakwah. Bahkan amo ana'na sibawa benena de' to gaga mateppe' ko Nabi Nuh. Bahkan hadirin rahmati Allah, di detik-detik terakhir, iyaro Nabi Nuh wettunna nitani takkappo lempa loppoero, sempat dia memanggil anaknya, "Eh, anak, enre' no ko melo ko salama, nak, enre' no ko battaraku." Dengan kesombongan dan perlawanan anaknya napona anakna. Makkeda, "Ambo, lo yolo no. Mele rita niga salama, engka ri bulu kaminang matanre. Eloka lokkoro maccalinrung, eloka lokkoro. Insya Allah, pasti salama ka naseng koro ko lettu karo." Apa yang terjadi, rahmati Allah, ternyata amero bulu kaminang matanre natellengeng to lempe atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apa yang terjadi, kurang lebih 40 essona terombang-ambing bahtera perahunya ini Nabi Nuh. Iya mana naputtanang, naddakka, nasore lopinna Nabi Nuh, itu terjadi pada tanggal 10 Muharram, tepatnya hari Asyura. Nigapi Nabi Musa. Wah, itu Nabi Musa, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk to tu nabinna Puang Allah Ta'ala yang diselamatkan di bulan Muharram. Mage Nabi Musa wettuna ilelluni ko Fir'auna, ikeppunni kiri kanan depan, de'na gaga laleng lolos, sangadinna engka tasi maloang. Pusakkalani eloka maju, macawe ladde'ni Fir'aun dan bala tentaranya. Ero wettu melo doa Nabi Musa, "Eh Puang, pekkoni carana ye?" Dapat petunjuk dari Allah. "Wahai Nabi Musa, engka tu tongka'mu akkatenni, baca dengan asmaku, attettukangi." Nattettukangi, langsung terbelah Laut Merah. Nolani mallaleng ero, lettu maddakka ri puttana suwalie. Wettunna lettu ni ko ri puttana suwaliero, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Attettukangi pemeng tongka'mu dengan asmaku." Nattettukang tongka'na, kebetulan engkani Fir'auna ko tengngana tasi'e, siama'i pemeng tasi'e. Fir'aun tenggelam beserta pasukannya. Wettunna tenggelam Fir'aun, sempat gora-gora, "Eh, mateppana, mateppana ko puanna Nabi Musa sibawa Nabi Harun. Mateppe tongenna, mateppe tongenna ri Puang Allah Ta'ala." Apa yang terjadi? De'na terima toba'na na Fir'auna. Aga saba'na? Menreni galaggana. Kapan terjadi itu? Itu terjadi pada tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Makanya tu umma'na Nabi Nuh, Bani Israel atau yang dikenal dengan Yahudi itu, maladde to tu napakaraja ro, aga senna hari Asyura, 10 Muharram. Gangkanna engka wettu nalettu Nabitta ri Madinah pada waktu itu, nita Yahudi mappuasa, makkeda aga je tu pugau tu, nakkeda to mappuasa naseng. Tapi lette carana Yahudi mappuasa, makkutana Nabitta, "Magi ro nengka mappuasa ko?" Makkeda to sukkuru ri Puangnge, apa iya nassoe essoe passalama'na Nabi Musa. Aga napau Nabitta, "Saya lebih berhak bersyukur atas diselamatkannya Nabi Musa daripada kamu." Makanya pada waktu itu maccio toi Nabitta mappuasa, nappa makkeda Nabitta, "Tau pemeng." Ya. Apa engka nangnge sahabat makkutana, kada, "Dettoga to pada-pada Yahudi, ya Rasulullah? Narekko to mappuasa to essoe, apa pada-pada gitu Yahudi narekko massamangi mappuasa?" Aga napau Nabitta, "Tau pemeng, narekko narengnga lampe ressunga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, elo tokka mappuasangi jolo tanggal 9 Muharram." Yang disebut dengan puasa Tasua, tapi apa yang terjadi, rahmati Allah, depa nakkalipu sitaung mate Nabitta. Jadi Nabitta depa nasempa mappuasa ero tanggal 9, tapi napparentang memanni supaya tidak menyamahi Yahudi. Nakkeda pekko naseng narekko dedapi tanggal 9, tale tanggal 11. Lebbi malebbi narekko yale tanggal 9, tanggal 10 siba tanggal 11. Narekko de nagaga pada piri, nakkeda tomi ro bawang tanggal 10 ro nengka kesempatan, tanggal 10 na, gana megoreng. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang ketiga. Siapa lagi? Nabi Ibrahima. Iyaro Nabi Ibrahima engka nengka wettu nakenna kasi pascoba, passessa pole ri Namrud, ilapporengngi aju tunung Nabi Ibrahim. Nappai wolo minyak yaddempereng Nabi Ibrahim ri lalenna api mallumpa-lumpae. Apa yang terjadi? Setelah beberapa menit, cappui kayu bakare mancaji awara, arang menjadi debu, debu menjadi dingin. Apa yang terjadi? We, ternyata engka mopi Nabi Ibrahim ri tengngana denre nangngero bekas pembakarangngero, tanpa kekurangan, tanpa lecet dan terluka sedikit pun. Makkutana sahaba'na, "Wahai Nabi Allah, magangngaro nangngero museddi-seddi wettummu itunu ri tengngana api mallumpa-lumpae?" Aga napau Nabi Ibrahim, makkeda, "Justru mekke ma'naseng ri tengngana api mallumpa-lumpae." Ah, tentu engka rahasia koe, makkeda agaro nabaca-baca Nabi Ibrahim, nengka mekke ko tengngana api mallumpa-lumpae. Ternyata wettunna makkanrei denre apiero napuadani Ibrahim, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Tomatoatta biasa to nala pabbura-bura wita iye. Tapi pekko carana nala pabbura-bura, ko biasa ko engka anakna masemmeng, de namelo soro pellana. Naselle ro asenna Nabi Ibrahim siba asenna appona. "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala labaco." Wah, nalai nasa pabbura, biasa to masa makkanre mujarab to kan. Ah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu ya, ko meloki tes-tes ye paddoangengnge. Ha. Tabaca di matu, taparille komporotta. Nappa tabaca "Qulna ya naru kuni bardan wa salama" lettu cappana. Tagessani ro komporoe, insyaallah pasti nabokkaki. Nah, itu mi nakkanre narekko darurai. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, ternyata Nabi Sulaiman itu mendapatkan kerajaannya kembali, itu terjadi pada tanggal 10 Muharram. Siapa lagi? Nabi Ayub. Iyaro Nabi Ayub ro batena Puang Allah Ta'ala coba iwarengngi lasa. Gara-gara lasanna dijauhi oleh semua orang karena penyakitnya sangat menjijikkan. Nanre maneng ula alalena. Bonyok kasi alalena ro Nabi Ayub. Apa yang terjadi? Bahkan dalam riwayat engka makkeda, onro ladde'na ro kasi bonyo alalena ro Nabi Ayub, sempat terlihat tengkorak mukanya, pitai bukunna tappana, onro ladde'na ro lasanna. Aga napau Nabi Ayub mello doang ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang, de namarigaga Puang nanre maneng ula sidinna lanro aleku Puang, tapi mello tulung akkasi Puang, sesammokka iya tikku sijeppu-jeppue Puang, bara engka si matu pake mello doang maringerrang ridi. Purana mona puada ero, ternyata mendapatkan kesembuhan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapan terjadi? Ternyata ulang Muharram to, tepatnya pada hari Asyura. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigapi Nabi Yunus. Wah, itu Nabi Yunus pura to nakenna paccoba. Kan engka wettu Nabi Yunus lo mallopi siba sahaba'na. Iyaro wettu ero lopi biccu na tau ega. Tiba-tiba pole bara'e, pole russa'e, maraja bombangngero. Nairo lopie samanna melo ni marenang irita. Engkana mala kesimpulan makkeda musti ikura-kurangi durenna iye nasengnge lopie. Musti engka taupa sukarela luppa siddi koe. Na de apo gaga melo silambureng nyawa. Gangkanna apa yang terjadi? We, malai nagoccang. Patama maneng asenna ero panumpanna perahu ero nagoccang. Wekke tellui goccang, turi asenna Nabi Yunus menre. Wettunna genna'ni ketellu menre asenna Nabi Yunus, malani kesimpulan makkeda, "Iye mettona kapa pappitotona Puang Allah Ta'ala ria, saya akan terima dengan ikhlas apa yang terjadi." Luppai Nabi Nuhu poe, Nabi Yunus pole ri kappala ero, langsung yemma okko balewe. 40 essona, 40 woninna, mappamula palang pertama sampai malang ke-40, turi mello doang Nabi Yunus, "E Puang, kasi, ewaika, ewaika." Gangkanna hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya mana natarima nangero paddoangenna, engka mana paddoangen nabaca aga, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin." Ah, makanjala de baca ye. Kanjala de baca. Yetu Puang Allah Ta'ala maladda tu masija natarima paddoangengnge narekko kita mengakui kesalahan. Nah, termasuk nange paddoangenna Nabi Adam, dia juga itu mengakui kesalahan. "Rabbana zalamna, atas salahku, Puang." Nigapi Nabi Yunus nange, nangaku te kesalahanna, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim." Kalau kita mengakui kesalahan, masija tu natarima Puang Allah Ta'ala paddoangetta. Iyana nange contohna. Pura nabo nabaca makkeda, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Matterru ilua pole wettanna balewe. Messui, kapan terjadi itu? Ternyata bulan Muharram juga, tepatnya pada 10 Muharram, hari Asyura. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanja ladde ti paddoangeng yala sikkiri-sikkiri. Termasuk hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyetu narekko engka tau biasa masessa-sessa, engka anatta atau beneta masessa-sessa wettunna melo melahirkan, makanja to ti baca-bacangngi. Ya. Termasuk ro 2 minggu yang lalu ya, purani wello barakka'na to ri Puang Allah Ta'ala. Magai, pura mokka napagguru te biasa. Pabbura lomo, tapi samanna depa nakkanre. Pura mato kana barakkaki cica, tapi nappanna si de nabbarakkai ka mega ka paro balle, mega-mega ka apa atassalang. Aga ero pabbura lomo yang pertama itu, surah An-Nahl ayat 78. Aga ero, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum law ta'lamuna syai'a." Lettu'na koro tala. Apa engka mopa tu lanjutanna? "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tasykurun." Tapi narekko melo yala pabbura lomo, lettu nakkoro, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum law ta'lamuna syai'a." Aga bettuanna? Puang Allah Ta'ala passuko pole ri parimanenna indo'mu, law ta'lamuna syai'a, de sisa gaga muisseng-isseng. Jadi tu narekko yalengngi asalamakeng te mimmana, tania tu karena amaccangenna indo'na, tania karena amaccangenna bidangnge, tania karena amaccangenna dottoroe. Niga pale punna isseng? Issenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya karena amaccangetta, mungkin pengalaman pertama gampang mo, tapi engka tau kasi wettunna kedua, magi nangka wettunna katellu keppa masessa. Padahal engkana parissengenna makkeda napura maddangnge ketellu salasai, tapi magi ale masessa. Ternyata lau ta'lamuna syai'a, de metto tu gaga issengngi di Puang Allah Ta'ala punnai maneng isseng. Iya matu ko jajini anatta ro, pa itu ko jaji anak itu, depa namaladde fakkitanna. Yalani sambungenna. Aga ro sambungenna, "Wa ja'ala lakumus sam'a," narettoko Puang Allah Ta'ala paringkalinga, "wal absara," narettona Puang Allah Ta'ala fakkita, tu ibaca-ibaca iye, mappamula nangnge pertama lettu cappa'na, sampai yakingi makkeda, "Iya anakku maringkalingani makkita toni." Nah, itu doa. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang terjadi, 2 minggu lalu, napa nakasi masussa-sussa, karena mungkin kemakan makko metto tu narekko anak nomor tellu ni. Kubacanni ero kujappianni, ai, depa namelo. Wingerrangi nangnge kisana Nabi Yunus ni. Oh, iya nabaca Nabi Nuh, langsung messu pole ri wettanna balewe. Sola-solani ro. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Lai sappuru lo yawe. Apa yang terjadi? Pammasena Puang Allah Ta'ala. De'na metta kaneddingenni apa magai. Iyaro anggotaku ro, turi lenya-lenya ipero peddina, pura si mapeddi, desi. Hampir 24 jam seperti itu. Iya manennangnge sitodong ero mapeddi ro, apa bahaya to tu narekko de narengngi peddi Puang Allah Ta'ala, apa itu peddi e pabberena tu Puang Allah Ta'ala. Iya mana sitodong peddina nangnge ro, bara ello mi barakka'na ri Puang Allah Ta'ala nangnge ro. Jadi sebelum mello doangngi, ello jo barakka'na ri Puang Allah Ta'ala. Apa narekko de nello barakka'na ri Puang Allah Ta'ala baca-bacata, musyrikki asenna, magai baca-baca yattuangeng. Itu baca-baca sitongenna de gaga gunana tu, tapi iya panakki guna, narekko ello jo barakka'na ri Puang Allah Ta'ala. Ello barakka'na, la ilaha, Puang. Tapatatteppang appalanna bacaku Puangnge, sininna barakka nanrengnge appalanna tapatatteppe mammagi-magi na malomo kasi nolai lalenna e. Bacanni, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Sappuru lo yawe. Apa yang terjadi ya? Sitodoni nangnge ro peddina. Itu salah satu. Ya, jadi itu akurang itu mega ladde paddissengeng yang tersembunyi di dalamnya. Maega pabbura ko tu napanonnorengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka maneng lalenna Korangnge. Cuma terkadang kita tidak mau percaya, bahkan tidak mau tahu. Biasa, engka maneng, engka maneng, engka maneng, engka tongeng satu yaseng. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata siapa ni? Oh. Siapa lagi? Termasuk Nabi Yusuf. Iyatu Nabi Yusuf pura nakenna fitnah gangkanna itarungku. Aga fitnah yang menimpa Nabi Yusuf? Dituduh memperkosa istri raja pada waktu itu yang bernama Siti Sulaikha. Iyaro Siti Sulaikha naolli Nabi Yusuf, "Nabi Yusuf, tamako jolo kamarakku." Tama Nabi Yusuf kamarakna. Karena tidak pernah menaruh rasa curiga, karena itu Nabi Yusuf menganggap Siti Sulaikha ini seperti ibunya, apa alena rawai biasa. Apa itu Nabi Yusuf engka nengka wettu laibuangi ko silessurenna, ipatamai bunge. Magi nengka ipakoro ko silessurenna? Silessurenna masere ati ladde mitai Nabi Yusuf mendapatkan perlakuan dari Nabi Yakub. Itu ambona Nabi Yusuf namanya Nabi Yakub. Jadi cemburu manengi. Magi mendapatkan perlakuan spesial apa magai dari sekian banyak anaknya Nabi Yakub, Nabi Yusuf na kaminang magaretta. Bahkan ero Nabi Yakub, amo melo massempajang ro melo massompa ri Puang Allah Ta'ala, natarotoi Nabi Yusuf tudang okko yolona, napoji ladde mitai, napoji ladde jelli-jelling anakna. Gangkanna engka nengka wettu masere atini silessurenna nacarai, naolli Nabi Yusuf yang masih kecil pada waktu itu, naolli lao maccule. Wettunna lettu maccule ko tengngana lae, matteru naddempereng ko tengngana bunge. Nasani mate Nabi Yusuf, maddeni. Wettunna nangnge madde, ternyata engka pabbalu liwe' dekkana. Leppangngi timba ero bunge elo minung akkattana. Wettunna nagetta-nagetta tuluna ero, ternyata tania wae menre, anana maccio menre. Engka Nabi Yusuf maddenge okkoro tulue. Selamatlah Nabi Yusuf. Wettunna nangngero pabbalu ero apa mental padangkang metto, nitai Nabi Yusuf makanja-kanja arette'na, wah, masoli anana. Apa ero wettu ero iperjualbelikan mopi tau, masoli anana narekko ibalu ko pasae. Nabawa lao kotae, napatama ko tengngana pasae, ternyata yang membelinya itu adalah Siti Sulaikha, benena rajae pada waktu itu. Iyanaro Siti Sulaikha rawai, mappammula nangngero biccu Nabi Yusuf sampai besar. Gangkanna Nabi Yusuf wettunna isuro tama kamara ero, tidak memiliki rasa kecurigaan terhadap Siti Sulaikha, apa make nangga indo'na, apa alena rawai. Dia yang menyelamatkan. Ternyata Siti Sulaikha lettoi akkattana. Wettunna nasuro laca tengngae, matteru Siti Sulaikha molli Nabi Yusuf. "Oh, Nabi Yusuf, jamani aga wedding ijama." Makkeda, "Aga je wedding ijama?" "Ijamani pada napugoe suami istri e." "Ah, de umelo naseng iya," kada tola na gare. Goraka tu mangaruka. Nabi Yusuf berusaha menyelamatkan diri, ilaga Nabi Yusuf. Apa yang terjadi? Wettunna ilaga sope i wajunna. Mallaporo i Siti Sulaikha nasaba masiri, makkeda nalagaika naseng Yusuf. Apa yang terjadi, rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itarungkui Nabi Yusuf. Beberapa bulan di dalam penjara, ternyata di kemudian hari ada orang yang sanggup membuktikan. Makkeda iyatu narekko meloko missengi niga sala, niga cocok, anu gampang mua itu. Ala iyaro bajajunna Nabi Yusuf yang dia pakai di TKP pada waktu itu. Ala ero. Iya ko monriolo sope'na, berarti Nabi Yusuf tu lagai tauwe. Narekko imonri monro sope'na jubana, berarti alena tu ilaga. Ternyata iparessa iro biasa waju napake Nabi Yusuf, ternyata okko imonri sope'na. Malani kesimpulan, nakkatania Nabi Yusuf palaga, iya Siti Sulaikha malege-lege, iya lage tauwe. Ah, ina tu ampai tu di oranewe tu, iya ko to majjasa, makanja tu narekko isope-sopei. Imonri cedde. Jadi taparessa mo gare jasa'na orane tu, engka tu so tabbella imonri. Nah, ternyata pole koro nangngero asal muasalnya ro sebagai akkacioreng ri Nabi Yusuf. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi macca te Siti Sulaikha. Aga accana Siti Sulaikha apa? Detto namelo isalahkan. Apa iyaro wettuero siddi nagara, siddi kampong, siddi kota wettuero menghujat Siti Sulaikha, maka ladde ja sipa'na. Malege-lege engka makkunrai makkoro. Malai cara supaya pattongengngi. Naolli manengngi benena bangsawangnge, naolli maneng benena pajaba'e, napatamai ko aulae. Wettunna sipulunni benena pajaba'e napatamai ko aulae, nabagenni buah-buahan dengan pisau yang sangat tajam. Wettunna nangnge pura nabage buah-buahan sibawa pisoro, makkedai Sitti Zulaikha, "Pada lope manenni tu buah-buahan engkae ko yolomu te nappa muanre." Wettunna mattengngangngi pada mallope maneng istrina bangsawangnge, mappaleppa'ni Sitti Zulaikha. Nabi Yusuf masuk. De'pa na Nabi rote, Yusuf masuk. Tamai Nabi Yusuf pada bawa modelle ketwolle. Laloi bawa pole yolo, lettu yolo jokka lo monri massu paimeng. Apa yang terjadi? Sininna nangnge benena pajaba'e mallope buah-buahangnge, de' nasedding nacacca-cacca limanna gangka pali-pali. Begitu terpesonanya melihat Nabi Yusuf. Wettunna massu Nabi Yusuf, nappai pada menga maneng, "He, isolangi ji pale ale, maddara-dara limae." Matte'ni Sitti Zulaikha itani tu. Yeko lagi nappai 3 detik muita, na de' namissengi alemu, mira-ira'ni limammu tu, mucacca-cacca limammu, maddara-dara ko de' musedding, maga na kira-kira parasakku, mappammula biccu tiri siduppaka lettu maraja mattau-tauang sibawa, pattongeng bawanna narekko lennye paringerrakku. Oh, hebat to Sitti Zulaikha. Nah, iyaro. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa lagi? Nabi Yakub. Yaitu Nabi Yakub tu wettunna denre nangngero purani passarassi ba Nabi Yusuf, wai liwa ladde kasilasanna. Setiap hari selalu meratapi kehilangan Nabi Yusuf, anak yang sangat dicintainya. Turi teri-teri, gangkanna karena seringnya menangis, Nabi Yakub mengalami kebutaan. Buta Nabi Yakub kasi. Butai. Iya mana matu nasauro penyakitna, nakenna mani kesulitan tekkero kamponna. Termasuk denre nangnge silessurenna yang pernah membuangnya, datang ke kerajaannya ini tadi yang ditempati Nabi Yusuf. Kebetulan ero wettuero mancaji pajaba'ni. Bahkan ka makkeda mancaji rajani Nabi Yusuf ero wettuero, loni mello bantuang, apa musim paceklik pada waktu itu. Lo mello bantuang, wettunna Nabi Yusuf, narupai. Makkedai silessurekku, biasa iye makanja sipa'na, matteru lokka doi. Makkedai silessureng, "Misseng moka ga?" Makkeda, "Niga tu?" Nakkeda, "Iya, Yusuf." "Hai, manengka?" Kede, "Aja mappopo, aja pudangi ri silessureng eleng, aja mappopo jolo, aja to pudangi ambo." Makkutana Nabi Yusuf, "Eh, silessureng, aga to akkattamu engka?" "Weh, kesulitan laddeki jeko kampong, to melo mello bantuang, kegama sembako ko ti dibawa-bawa lo bola, Pak. Musim paceklik, de gaga tanah-tanah makanja tuona." Makkeda Nabi Yusuf, "De nancaji persoalan itu. Elo kajo tanaiki silessureng. Magangngaro keadaanna ambo Nabi Yakub." Makkeda, "Ambo mape liwa ladde'ni toana kasi, liwa ladde'ni toana, bakka butai. Angka'na musalai ambo, de nengka napaja terri, esso-esso terri, dassabari terrinna butai, de nakkita lettu makke." Pakke silessurengnge. Alabanni jubaku, iupakewe, iye matu narekko lettuko ko elona ambo, akkampakeng ko elona rupanna. Lettu'na mo silessurenna nala jubana Nabi Yusuf, nakkampakeng ko yolona rupanna ambo'na, matteru makkita Nabi Yakub. Wettunna nangngero nimmaui baunna nangngero jubana, langsung madising Nabi Yakub, mawakka peneddinna samanna lisu malolo pemeng, mage yakin makkeda de namate anakku Yusuf. Kapan terjadi itu? Ternyata di bulan Muharram, tepatnya hari Asyura. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mega ladde sitongenna, banyak, banyak, banyak sekali kisah tentang kenabian yang diselamatkan di bulan Muharram. Namun sebelum saya akhiri, terakhir sekali, engka seddi nabi juga pernah mendapatkan keselamatan di bulan Muharram. Nigero? Nabi Daud. Oh, itu Nabi Daud, nabi yang paling dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka maneng deceng yalai, diberikan keluarga yang bagus, diberikan keturunan yang baik-baik, bahkan dari keturunannya mendapatkan nabi yang namanya Nabi Sulaiman. Itu Nabi Daud. Jadi Nabi Daud itu ambo'na Nabi Sulaiman. Dengan kesolehannya. Kadang ke wettu nacaramai umma'na wettuero, kebetulan umma'nya itu juga adalah Bani Israel. Iyaro Bani Israel lo, liwa ladde keddona. Purai caramai, kagawe cedde. Neloreng ji kapang paja. Bismillah. Ya. Tabe. Jadi wettunna pura nangnge caramaero nangnge ri umma'na Bani Israil, engka maneng mette koro siddi. Aga napodangngi, naparingkilingai Nabi Daud. Ini senna. Ya, Nabi Daud. Makkeda, degaga seddi atanna Puang Allah Ta'ala, bahkan termasuk surona Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tanae, ri lalenna tassessoe, de nengka napigau atassalang. Iyaro wettue nasaba naseddingi alena Nabi Daud, de nengka natassala natassessoe nasaba ibadah battu napugau, sempa metto laleng atinna. Aga metto laleng atinna? De iya utermasuk ko tu golongangnge. Itu metto laleng atinna. De iya utermasuk ko tau apa iya de nengka usala laleng tassessoe makkoro. Mungkin ini termasuk juga sifat sombong. Bahkan coba yang menimpa Nabi Daud itu akibat daripada doanya sendiri. Aga napau Nabi Daud wettunna melo doang? Eh Puang, dega jaka sitta macinna talettokka paccoba, talettokka passessa, pada toha nabi-nabi maddioloe barakkommengngi mega appalaku nenre to darajakku. Itu pernah berdoa seperti, "Eh Puang, alettokka paccoba pada toha nabi-nabi maddioloe, barakkommengngi menre darajakku." Purana mo ero kale Puang Allah Ta'ala, tajenni. Tajenni. Wettunna nangero, kanengka wettu Nabi Daud. Oke, lalenna istanana, tiba-tiba engka dongi maka kanja bulunna, bahkan samanna matanna terbuat dari permata, kakinya terbuat dari emas, pappitto'na terbuat dari berlian. Dia sangat kagum melihat itu, nalellung. Nalellung, losi ko pagarangenna, nalellung, keluar dari istana, nalellung, lettu tengngana lae. Wettunna lettu tengngana lae, lennye ero nangnge dongi ero. Tiba-tiba makkomoro massappana, massappana, tania dongi naruntu. Aga pale makkunrai cantik. Wettunna nita ero makkunrai cantik ero, lisuni. De napaja tu ringerrang, ningerrang ero makkunrai cantik e, apa aserani pulona asera benena, depa gaga naseng cau kanja iye makkunrai ciddie, engka nakkattana melo paggenna 100 benena. Gangkanna nasappa informasinna, niga nangnge makkunrai ero. Ternyata menurut kabar daripada intelijennya, makkeda itu makkunrai itu dettona mabela. Niga? Benena prajuritta. Wah, mappikkiri ni koniro mappammula, nakenna paccoba, Pak, mappikkiri salani. Wettunna nisseng makkeda engka mopa lakkenne lapung makkunraie, iyaro Nabi Daud nakiringengngi sura apa ennenni uleng lao nangnge mammusui nangnge lakkenna lapung makkunraie. Prajuri biasami, tapi wettunna pura nangnge nitaro nangnge benena terpesona hendak juga memilikinya, nakiringi sura komandanna, makkeda, "Komandang, engka tu prajuritta iya sennae, mello tulungnga petudang rioloi mammusu." Wah, le petudang riolo to mammusu, lo yolona mua matteru lai tomba mate. Lakkenna nang lapong makkunraie. Wettunna mate, natajenni masaiddana, nappa lepubene ko Nabi Daud. Wettunna pura pubene Nabi Daud, poleni teguranna Puang Allah Ta'ala. Iyaro Nabi Daud ro ratusan pasukannya mappammula saliwenna pintu gerbangnge, lalenna pintu gerbangnge, sebelum masuk istana, monrinna pintu istana, sebelum masuk kamar, di dalam kamar, mega ladde pasukanna. Tapi bisa-bisanya ditembus oleh dua orang. Siapa yang menembus itu? Ternyata malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menyerupai dirinya dengan manusia untuk menyindir Nabi Daud. Wettunna nangero massempajangngi Nabi Daud, ri lalenna nangero onrong ibadana ro, tiba-tiba engka tokkabbi pole monri nangnge tau duae, ternyata dia adalah malaikat. "Assalamualaikum." "Eh, niga tidi, he? Magi nangka weddikko tamokko nagedangna pasukakku? Eh, de, manakko mana de nitakko?" Nakkeda, "Eh, tania urusammi tu." Makkutanani kada, aja na tapikkiriki Nabi Daud makkeda pekko caraku tama. Eh, engka parellukku idi. Apa idi to maccaki petti perkara termasuk hakim yang sangat adil. Eh, mello tulunga engka persoalakku sibawa silessurekku siddie. Makkeda aga ngaro persoalatta, makkeda makkeje. Iya silessurekku siddie je. Herangnga mitai. To sukkurna mitai, makkeda pekko yaseng. Engkana asera pulona, asera bembe'na. Iya ciddi teppe pabbembe'ku. Mana kamu bembe'ku melo to malai? Makkeda tau aga maseddingnge Nabi Daud silessurekku, aserani pulona asera bembe'na. Nangka iya ciddi teppe bembe'ku, ame bembe siddi melo to nalai nakuasai. Makkedai Nabi Daud, "Wah, tau ja ladde'ko iko. Akkana ngo ladde'mu, de' kamu syukuri tu asera pulona asera. De' kana massi nyawamu mita ciddi teppe pabbembe, matosi melo mukuasai melo malai. Adekko, tau jako iko." Wettu nennangnge pura akkada-kadai tau ja iye dua manyamar, ternyata la malaika, oh, micawa-cawa. Iyaro cawana ro tania cawa biasa, samanna mangelle-kelle mi cawa. Makkeda magi mi cawa, lau balo-baloriko. Makkonna pauro, engka wase-wase tawamu. Maturu mi cawamu, kala lela ladde wita cawamu. Nakkeda Nabi Daud, sininna nangnge mupauwe tu sitongenna iko nakenna mupangajari tu alemu. Wah, madde iya tauwe, tiba-tiba tappalenya. Wettu nangnge ro turi nangkalinga, aga massu'na iye makkeda, "Eh, Nabi Daud, mupangajari alemu." Oh, nappa ningerra makkeda riyolo pale, aserani pulona asera beneku, wita benena te cantik melo to kuasai. Ah, nappai borang talagaru Nabi Daud. De napaja borang, 40 pa esso, 40 wenninna, suju mappejjekengngi tappana ko tanae, iye banna tokko narekko kebutuhan mendesak, turi suju terri-terri Puang Allah Taala. Bahkan dalam riwayat engka makkeda, onro batena ro terri suju ri Puang Allah Taala, merica mana sininna pakaranga bolanna taro wae mata. Bahkan ada yang menyebutkan, makkeda batena Nabi Daud suju, maggalempo tana nonre suju, bahkan ettana suju, sempat nanre tana sebagian daripada mukanya, keningnya, dan pipinya. Ettana ro suju, melo toba ri Puang Allah Taala, melo toba ri Puang Allah Taala. Ah, iya wana naddampengi dosana, lo mani nangnge siare'i kibburu'na iye pasukanna, melo dampeng okkoro terri siterri-terrinna. Polena mokkoro mengakui kesalahanna, apa yang terjadi? Yaddampengi dosana ko Puang Allah Subhanahu wa Taala. Kapan terjadi? Ternyata juga terjadi pada bulan Muharram. Jadi kesimpulannya apa yang dirahmati Allah? Jadi Muharram bulan yang baik. Iye tomi tu ipejari ko Puang Allah Taala, iye tomi yaleng abinasang orang yang melawan Allah. Sininna tau majae, makanjae, justru okko tosi uleng Muharram iwarengngi asalamakeng ri Puang Allah Taala. Maka dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, narekko engka decetta melo tapigau, tapakkalulo ataui. Apa magai? Makkedai Puang Allah Taala, iye tia naseng okko kakka pammasse'na takku monro. Engka memang satu jaji. Okko kakka pangasse'na takku. Jadi narekko takapammassai makanja, insya Allah napakanjaki toi Puang Allah Taala. Narekko takapammassai makkeda majami tomi, ah, napajari sisengngi Puang Allah Taala. Jadi ko to melo mappigau uleng Muharram, aga ipigau, Bismillahirrahmanirrahim, tennapodo deceng melo ipigau di dalam bulan Muharram e, napassalama toi Puang Allah Taala, pada toa nawarenna asalamakeng umma-umma maddioloe tau ripojinna Puang Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, saya kira itulah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kisah yang saya sampaikan ini menjadi pelajaran bagi kita. Ternyata de tu gaga wettu napancaji Puang Allah Subhanahu wa Taala maja, makanja maneng. Ternyata selama ini turidi mangga maja. Ternyata dalam Al-Quran justru memuliakan bulan yang justru sebagian orang menganggapnya jelek. Apa itu? Adalah bulan Muharram. Jadi ko to melo mala sannu-sannura, apa ipoji tidi massannu-sannurengnge, de tu gaga cokanja sitongenna uleng Muharram yala sannu-sannureng deceng, apa mage uleng salama. Jadi saya garis bawahi, ye tomi tu pabbinasa orang yang melawan Allah, semua yang memperjuangkan agamanya Allah, justru okko tosi uleng Muharram iwareng mana selamatkan. Saya kira itulah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan dapat barakah Allah Subhanahu wa Taala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.